¿Cómo estás, Manolo? Bienvenido. Hola, Mabela, ¿cómo estás tú? Bien, gracias a Dios. Feliz de estar aquí en Filarmonía contigo, en Sonidos del Mundo, finalmente. Finalmente, así es. Manolo, para quienes no te conocen, ¿cómo te ubica la gente? ¿De dónde te pueden haber escuchado o visto? Esa es una pregunta fácil, ¿eh? Sí. Ahí sí la saco rapidito. Sí, en el programa, en el reality famoso Yo Soy. Uh-huh. ¿Quién eras, Caetano? Las veces de Caetano. Además, encima te parece a Caetano Veloso, es una cosa loquísima. ¿Has conocido a Caetano? El bronce, nomás me falta un poco de bronce. ¿No? ¿Has conocido a Caetano personalmente? Todavía, pero quiero. ¿Él sabe que existes? Y espero conocerlo. ¿Sabrá que existes? Yo creo que sabe, sí, seguro. Cuando estuvo acá incluso hablé con la producción pero fue difícil conocerlo, fue complicado. Sí. Hablé con los productores que te lo trajeron, sí, ¿no? Pero será un sueño por cumplir, ¿ah? Sí, de todas maneras. ¿Tú quieres empezar un ratito con algo de Caetano así con la guitarra, como para divertirnos un rato? Algo al estilo Caetano. O de lo que... Você viu só que amor, nunca vi coisa assim. E passou nem parou, mas solo só pra mim. Se voltar, vou atrás, vou pedir, vou falar. Vou dizer que o amor foi feitinho pra dar. Olha, é como verão que enche o coração. Salta de repente para ver a menina que vem. Qué lindo. ¿Tú eres de dónde? ¿Originario de Yo de dónde? Lima. De Lima. Sí. ¿Y por qué le cantas a Paita? La niña de Paita. Conocí Paita, solo estuve una vez allí. Uh-huh. De allí es mi abuela, mi abuela materna. Y ella es la niña de Paita. ¿Y la podemos escuchar? Claro. Vamos. La niña que lleva el mar en sus ojos tiene por barca un balcón. Siempre ha vivido con mucha ilusión. Las noches de luna llena en el puerto, con el corazón abierto para cantarle al amor. Caracolas marinas navegan sobre la espuma. Ella le canta a la luna, llenita de tanto amor. Llega el sol de mañana detrás de la marejada. Esta es mi Paita soñada, donde suspiré de amor. ¿Cuándo es que llegas a Yo Soy? ¿Y cómo? Un amigo y me dice, escucha a Caetano cómo se parece el timbre de voz a ti. Y ya existía este programa, pero yo lo había visto muy poquito, ¿no? No asocié para nada y no pensé que él me diría y me animaría. Oye, preséntate aquí, tienes que presentarte a... Y claro, cuando me dice, sí, mira, escucha esta música, tiene un timbre muy parecido, no sé, o tú lo imitas, ¿cómo es la figura? No, le digo. ¿Y qué canción de Caetano escogiste? Para arrancar, Fin Estampa. Okay. Una veredita alegre y tratar de darle el toque, ¿no? Sí, el color, sí. Y funcionó. ¿Y cuántos pasos estuviste, digamos, cuántas sesiones? Fíjate que sí, avancé. Yo te confieso, Mabela, que dije, mira, si a ver, me sacan en la primera semana un poco de roche. Si llego a la segunda ya estoy tranquilo. ¿Y hasta dónde llegaste? No, y llegué hasta la cuarta semana. Qué bien. En mi portal te dije, sabes, la última clase será de que hablaremos de algún ritmo, algún compás. Mañana parto camino a la libertad, a un suelo nuevo, al hogar de la verdad, a un puerto inmenso donde todo brilla más.
Esa guitarra, ¿de dónde Sí, es? Muy bonita. esta es una guitarra peruana. Esta guitarra la llevé al viaje. Estuve por Santiago tocando en 3 fechas. Ahora hace poco justamente presentamos La Niña de Paita. Tuvo bastante aceptación nuestra música. Y vas a cantar Rosario, ¿no es cierto? Vamos a cantar ahora algo que le estoy componiendo a Rosario, porque llegué a esa ciudad hermosa, no sé si la conoces, una belleza. No todavía. Correcto, bueno, ahí tienes una joya de ciudad para ir y recorrer. Rosario, te veo de nuevo y siento que el tiempo no existe en mi voz. Rosario, te miro y contemplo y veo en tu gente un nuevo candor. Rosario, yo vine de lejos a entregarle al río todo mi dolor. Y creo que ha sido buena todita esta soledad. Y creo que en breve tiempo mi vida florecerá. Y siento que ha sido justa la vida al andar y andar. Rosario, ciudad de río, te digo, te de extrañar. Hermosa, hay que mandarla a Rosario ya. Y ahora estoy en estos 2 últimos años dedicado a la composición, ¿no? De hecho, hemos grabado hace poco con uno de los integrantes de Mixtura, con Patricia Fuertes, un landón muy lindo que también va a subirse a redes. Esta novedad de Rosario, justo estoy en contacto con unos rosarinos, ¿no? Y la idea es que sí, efectivamente llegue para allá, ¿no? Y yo le agradezco mucho a la producción, ¿no? Gracias por esta entrevista. Para nosotros es fundamental, ¿no? Y gracias a Dios, bueno, estamos en el ministerio. Fabuloso. Gracias, Manolo, y gracias a ustedes también por habernos sintonizado. Esto fue Sonidos del Mundo, aquí en los 102.7 FM de Radio Filarmonía. Estamos los lunes, miércoles y viernes de 7 a 8. Estuvo Nelson en controles, Mabel en la conducción y producción, y nos despedimos hasta la próxima. Chau, chau. Mujer cordura, mujer locura, mujer de fuego, mujer de hielo, mujer, mujer. Ay, mujer, mujer te quiero, mujer me muero, mujer te pierdo y te recupero, mujer, mujer. Ay, mujer.